K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa'eb' li kutan a'an lix María kixchap xb'e ut kiseeb'ank chi xik chi tzuul sa' jun tenamit re Judea. Ki'ok sa' rochoch laj Sakarías ut kixk'e xsahil xch'ool lix Isabel. Ka'ajwi' kirab'i lix Isabel li xsahil xch'ool kik'ehe'k xb'aan lix María, li k'uula'al ki'eek'ank rik'in li xna'. Kinujak lix Isabel chi Santil Musiq'ej ut kixye chi kaw xyaab' xkux: Osob'tesinb'ilat laa'at sa' xb'een xteepal chixjunileb' li ixq ut osob'tesinb'il li taayo'laaq aawik'in. Ut anihin laa'in naq nakinrula'ani li xna' linQaawa'? Xb'aan naq ka'ajwi' xwab'i li xsahil inch'ool xak'e, li k'uula'al x'eek'ank wik'in xb'aan xsahojik li xch'ool. Us xaq aawe li xapaab' li xtz'aqlojik ru li yeeb'il aawe xb'aan li Qaawa'. Ut lix María kixye: Linch'ool naxnima xloq'al li Qaawa' ut li waanm nasaho'k rik'in li Yos laj Kolol we, xb'aan naq xk'e reetal li xtoq'ob'al ru li xmoos. Jo'kan naq chalen anaqwan, us xaq aawe cha'qeb' we li jar teep chi tenamit, xb'aan naq li Nimajwal xb'aanu sachb'ach'oolej wik'in ut sant li xk'ab'a'. Li ruxtaan junelik wank sa' xb'eeneb' li neke'xiwank re. Kixk'ut xwankilal li xtel ut kixcha'cha'i li q'etq'eteb' sa' xch'ooleb'. Kirisiheb' li awab'ej sa' li xna'ajeb' ut kixtaqsiheb' li maak'a'eb' xwankil. Kixnujob'resiheb' li te'tz'okaaq rik'in chaab'il eechej ut eb' li b'ihom kixtaqlaheb' chi maak'a' chik wank reheb'. Junelik wank sa' xch'ool li xnimal ruxtaan, jo'kan naq kolxtenq'a laj Israel li xmoos, jo' kixyeechi'i chaq reheb' li qana' qayuwa' re ruxtaanankil ru laj Abrahán ut eb' li ralal xk'ajol chi junelik. Lix María oxib' po tana kikanaak chaq rik'in lix Isabel. Chirix a'an kisutq'iik sa' rochoch. Raatin li Qaawa'. Lix